Chini booth president saka, BJP o to tinta group, Indrajit ni group, tini botai mukti thangliya. Kuljak mang ses wngsinai bo tini. Nira Hejamara tini je oro aswk nobar kotor bangla kotor phaikha, bo tini oro tei thuna nangliya hai se. Romjak bunai Binod, romjak bunai Mongol, oro Nihar songno aswk laiwi, sewing machine baglaio, kaisa kainwi, apni khe je romwi narak mano hwnwi. Are bhai, moron kale osud nai, thwina nai phuru jese kono, bithi ride, nwng abo narak manglak. Iman tanu dino, CPM se nini oro sai, nini sai vote mana ble, Binod da vote bisi kwbang, na thanai o Kumud. Kok ta. Pass, pass, no pass. Bwswk man, chini montri bwswk vote man, 22,500. Koi pass, koi 12, to 22. Juk khai bo se wngya ble. Je borok ni imang nuk tong ba aro. Imang nuk laimang thilainai nailai tong. IPFT bo haino, bo bo haino. Yang yang seprabai tong sene kuna tida phlak chalai thangmani hinwi uansugo. Na, ni teibo behal obostha. Duniya thumsugwi rogwi yakwi tumani aswkno. Onek borok kub manwi selai machine national highway wngwi tongo, state highway wngwi tongo, lama kaham kaham wngwi tongo, college khainani bagwi abo khe sarbik, sarbik unnayon. Ei unnayon tini chwng tini twrwk twrwk khlailai tongo. Kintu tai opor dige ang tini sana naio, তারা এখনো চিন্তা করছে, এখনো স্বপ্ন দেখছে। রাজ্যের সিপিএম 25 বছর, এর আগে 10 বছর, 25 বছর, 10 বছরে কি ছিল, আমরা কি দেখলাম? শুনতাম no, urpati laimen danga. 25 বছর সিপিএম এর আমরা কি দেখেছি? সিপিএম এর আমলে দাঙ্গা। পরে 10 বছর, 25 বছর আমরা কি দেখেছি? উগ্রপন্থী। উন্নয়নের কথা ওরা বলছে, কিছু করে নাই। 25 বছরে লক্ষ লক্ষ কোটি টাকা ত্রিপুরাতে পাঠিয়েছিল কেন্দ্র সরকার। Unnayon khailiya. Oro ugroponthi srishti khlaikha onek party ni, party tornani bagwi, party khomota tornani bagwi. Tabuk khomota phainani bagwi tini Raja Babu song. Khomota phainani bagwi tini Pranab Babu song. Teisa public no kwbangma nangya kok sawi bibranto khaina nai. Yango Tipra Motha tamo nai? Tipra Motha কি চায়? ও একটা রাজনৈতিক দল, ঠিক আছে, আঞ্চলিক দল হতে পারে। Sara Bharatvarsha tini bubagrano siniya sabo tong kwrwikha. Kunu rajnoitik dol siniya kwrwikha. Agio nini Tripurani mukhyamantri Dosoroth Deb no siniya tongna ble kwbangma. Tini bubagrani uansukmani, bubagrani imang, abo tamo chwng kusung kusung chwng oro unnoti, unnoyon, hamkrai, chawi thanani, nwngwi thanani, nini odhikar, bini odhikar, jotoni odhikar manani bagwi chwng tini oro chini bubagra uansugwi tongo. Tini bubagrani uansukmani no kwbangma borok sao, chaya nwngya karwi chwng kendro sorkar bai ekot, kendro sorkar positive pokkhe. Tini Bharatni Swarashtra Montri, Bharatni Pradhan Montri, tini bubagrani pokkhe, tini bo pokkhe jodi kwrwi khai, tini kunodino 2024 ni 2 tarik March o Delhi o kunodin chukti danglaikha ba bubagra sabai chukti wngkha. Ekmatro Bijoy Rangkhol bai chukti wngkha. Tabuk bubagra bai chukti wngkha, twrwk twrwk. Tini je kendro sorkar, oro je tini srai srai khainani bagwi, jebhabe prokolpo rang rohorwi tongo, jebhabe oro je tabuk phatani phainai rokno tikhlai rohorna bagwi je chesta khlai tongo. Abo kintu o accord ni no kaisa part. Khe bo jaga tong. Aboni pore bo bubagrani ringwi tongo tabuk. Nirbachon Commission Bharatni. Bo rajnoitik dolni Radhacharan Mandai tongwi kaisa kainwi channel o kok sai tongo. Nwng Agartala jora no phai mankha. Nwng aswk bochor CM chakha. Kendro sorkarni lokho lokho rang tubukha, koti koti. Nwng tamo development khlaikha? Nwng ekta college o khulugwi mankha? ADC ni je college saboni, PTI saboni, aroni TIT saboni, bini amalo bo khulugwi maya. Tini buiu himwi thangmano Bharat jokhon sadhinota khaina phuru Mahatma Gandhi bo Dandi Abhijan khaikha ble. Omo hai khe onek Bharatborsho kwbangma bororok nijini hani, nijini jatini, rajyoni unnotini bagwi tini dabi bwswk mannai, bo dino mannai, abo borok je tini je Delhi jora, Delhi ni Swarashtra Doptor je bon khunju habwi mani khoroksa borok bini logi borok kwbangma tubui himwi phai tongo. Bini dukho, bini kosto, tamoni bagwi Tiprasarokni bagwi kok sanani phai tongo. Abo jora twi le tini prochar wngkha ble. Khobor soi khe ble. Oro tongdi bo sai tongnai, bo sabai malaina hin, nono sana nangnai hai da. Nono sa saui da, ang kono bai malaina ne, ang himwi tongo. Aro jokhon Jantar Mantar o thang sogwi mani pore, central government ni, nini home department ni borok aro jotono achukjak, chwng jokhon aro hunger strike khlaio, aphuru borok Swarashtra Doptor ni borok phaio, nok tamoni bagwi aro chirikhok, nok nwng dabi tamo. Bo bo abdi khe thanai, bo togo thang sogwi mani pore Tripura ni prochur borok aro thang sogwi. Aboni bagwi no uanathai kwrwi tini belai kheno thansa chwng ma tongnai. Tatal saui kunu borok no phano dolo ta tongdi. Tini jara tatal saui jara dolo tlangnai rok emon ekta ghotona, emon ekta khlai phunuk kha da borok. Chini oro 2018 ni simi BJP IPFT 2023 jora abo chini MLA, MLA no bajuwi kunu neta, BJP ni neta, ao bo kaisa school kaham tubui phaikha pung, bo kaisa lama kaham tubui phai mankha pung, bo prai oro 21 ta BC ni bisingo 21 jona no chakri ri mankha pung, amtwi kunu ghotona tore to neta to obab kwrwi. Chini booth president saka, BJP o to tinta group, Indrajit ni group tini botai mukti thangliya. Kuljak mang ses wngsinai bo tini. Nira Hezamara tini je oro aswk nobar kotor bangla kotor phaikha, bo tini oro tei thuna nangliya hai se. Romjak bunai Binod, romjak bunai Mongol, oro Nihar Chakma aswk laiwi sewing machine baglaio kaisa kainwi, apni khe je romwi narak mano hwnwi. Are bhai, moron kale osuk nai. Thwina nai phuru jese kheno bithi ridi, nwng abo narwk manglak. Imang ta nukdi nwng. CPM se nini oro sai, nini sai vote mana ble Binod da vote bisi kwbang, na thanaio Kumud. Kok ta, pass, pass, no pass. Bwswk man, chini montri bwswk vote man, 22,500. Oi pass, oi 12, 22. Jug khai bo se wngya ble. Borok ni imang nuk tong ba aro. Imang nuk laimang thilainai nailai tong. IPFT bo haino, bo bo haino. Yang yang seprabai tong sani kuna twi de flat chalai thangmani hinwi uansugo. Na, nini teibo behal obosta. Duniya thumsugwi rogwi yakwi tumani aswkno. Onek borok kub mani selai machine rinani, borok bo haino kham kotor rinani hinwi su phaikla dino. Nokni wak select wng tongkha, nokni khwtwng select wng tongkha, phaibaidi hinwi se phaio. Kwbangma tai jeno kheno chwng nukha ble. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song kisa kha lok. Nini kha lokmani nukhung khama jaga bo poribaro bagwino nwng dhorjo sojjo wngna nango. Nini poribaro bo, nini nukhung bo bwsa bwtwi porinani bo, nini bwsano ek loge no class 1 ni college o rohornani chinta ta khlaidi. Twrwk twrwk khe se bo mano. Abo se chini bara kok saya. Ang jotono taisa haino hai tini phainai rok phai kaham. Tai joto tini oro phai manjaknai chini o amchaini, bishesh khe Masundui khor. Oro chwng koyekta oncholni bising matro duita onchol, abo bo ordek. Oswk phaima bai se mwswk. Chwng jodi no Simna Block Committee jodi khlai kha hwnkhe, abo teibo kuplung thanai. Ebong chini dabi no, bishesh khe Tiprasa Accord, tabuk je beain onuprobeshkari, aboni pore chini je tamni bono Greater Tipraland no, abono teibo phuarinani bagwi, borokno teibo kaham khe prochar khaina bagwi, chwng chini elakani protekti bazaro tabuk bazar sobha ebong nangkha khe chwng nini Twisa Lungprui ni simi nini Daikya jora himwi chwngbo oro phunuk kha khe media rok ni bisingtwi chini joto Bharat ni joto jaga thang sogwinai. Joto no taisa choba no teibo kwrak khaidi hinwi kobogwi ani kisa kok samano paikha.